33 lakh rang marni tender kwmajak. Kumarghat sakham nogo manwi khwnwi paimung rwksawi kotor kok silchamung. Kumarghat bwkhaste sakham nokni bagwi 33 lakh rangni FRU, First Referral Unit ni manwi khwnwi paimung twiwi kotor kok silchamung. Bahai khe aswk kotor rang mari bai hapangni manwi khwnwi paiwi mankha. Tender rwksawi press meet khlailaikha Unakoti Hangkor Congress. Chasalo Koilasohoro Unakoti Hangkor Congress ni bwkhaktwi National Health Mission ni Mission Director ni thani koktun swilaikha Hangkor Congress. Hangkor Congress rok kok silchakha 32 ni simi 33 lakh rangni manwi khwnwi paimungo tender o rijak raidarokno rwksawi paijakliya. Physical tender ni bisingtwi samung humung paiwi Agartala ni kaisa company no samung rijakha hwnwi kok silchamung. Aswk kwbang rang bai hapangni rang kwbang swbaiwi bising bisingo samung khlai tongmani rokno twi swngmung tisakha Unakoti Hangkor Congress. Press কনফারেন্সের মাধ্যমে আপনাদের অবগত করাতে চাই, Mission Director National Health Mission, NHM, এই ডিরেক্টরের কাছে আমরা একটা লিখিতভাবে কমপ্লেন করছি। কুমারঘাট মহকুমা হাসপাতালে ইনচার্জ যিনি ওটি স্থাপনের জন্য অফলাইনে টেন্ডার ইস্যু করছে, কিন্তু দেখা গেছে 1 লক্ষ টাকার উপরে যদি কোনো জিনিস কিনতে হয়, তো সেখানে ই-টেন্ডার করতে হয়। দেখা গেছে অফলাইনের মাধ্যমে প্রায় 32-33 লক্ষ টাকার জিনিস কিনা হইব, অথচ ই-টেন্ডার করা হইছে না। কিন্তু 1 লক্ষ টাকার উপরে যদি কোনো জিনিস কিনতে হয়, তো এটা ই-টেন্ডার করতে হয়। তো এই ব্যাপারে আমরা মিশন ডিরেক্টরের কাছে লিখছি যে এটা তদন্ত করা হোক এবং রিটেন্ডারে যাতে হয়, এবং আগরতলা যে সংস্থা দিছে, সেই সংস্থাটা কোথা থেকে কিনবে? এটা কি ভারত সরকারের স্বাস্থ্য দপ্তরের অনুমোদিত কোনো সংস্থা কিনা, অনুমোদিত সংস্থার মাধ্যমে যাতে এটা খরিদ করা হয়। কারণ এখানে একজন ওটি মানেই এটা অপারেশন থিয়েটার, সেখানে এর মানুষের জীবন মরণের ব্যাপার, এখানে যাতে কোনো ধরনের গাফিলাতি না হয়। এটা দুর্নীতি হইছে কি হইছে না, এটা আমার কাছে বক্তব্য নাই। আমার বক্তব্য হলো, এটা তদন্ত হোক, তদন্ত হইলে আইনত তদন্ত হোক, এবং যদি তদন্তের সাপেক্ষে দেখা যায় এখানে কোনো ত্রুটি বিচ্যুতি হয়েছে, তাতে যেন স্বাস্থ্য দপ্তর তাদের বিরুদ্ধে কঠোর ব্যবস্থা গ্রহণ করে। Class 10, 12 painai ni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye dai free nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi.